La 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 c'è una città di nome droida con tante belle casette e una mamma un po' di fuori di nome mamma droide Si sono io la mamma più fatta del mondo ci sono io poi c'è un bambino di nome Lorenzo droide insieme alla sua sorellina Io sono Nina in una casetta più in là ci abita mamma Lilia con il sombrello saluterà ogni giorno Lorenzo In un bosco così folto verde come una poltrona ci abita un ladro Leonardo con un fazzoletto in testa Oh yeah sono Leonardo amico di Lorenzo rubo sempre i salini mi piacciono E per concludere se non bastasse c'è l'infermiera e la cuoca e alla fine sotto il mio letto c'è una befana In che mondo di pazzi viviamo il giorno d'oggi? Di mille colori Non lo vedi? Non lo vedi? Non è stato molto bene. Il blog Altra Astronomus per un prezzo molto alletto stupendo la cazzo arrivo mamma droga oh cazzo la scienza mi piace la scienza mi piace mi piace mi piace arrivo mamma droga dammi tempo vabbè puttana chi ha un colore splendide cena stupendo la cazzo stupendo la cazzo dov'è una cena? un chicco d'ufa un chicco d'ufa puttana puttana un chicco d'ufa puttana puttana me la pagherà me la pagherà mi sa che me la pagherà quella quella maiara maiara ah ah perchè le è capitata una mamma droga così rumore rumore porca miseria questo rumore mi da annoia forse sarà quella stronza di mia sorella di mia sorella ah buia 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 la befana la solita befana non è un po' troppo presto con la befana siamo a a marzo via ah ah com'è bello prendere il sole ah mia ciabatta nuova ah ma cos'è quello che sta volando? rufa aiuta rufa ah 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 mi arrendo torniamo nella casa nell'albergo ehi è da tanto tempo che non vedo mamma Lilia mmm chissà se a mani miei cercavi? no oh oh il ladro leonardo che piacere rivederti vieni qua salve a te Lorenzo ehm sono voluta chiederti mi puoi imprestare questo? sai eh mi vorrei pungere i diti perchè mi devono osservare il sangue al telescopio eh microscopio me lo puoi imprestare per favore in nome mio divertente va bene te lo impresto ciao a te Leonardo no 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 mi sono abituata all'albergo e anche la mamma droide visto gli ho fatto tutti quegli scherzi per farla tornare all'albergo non mi va più di stare qui voglio case nuove voglio voglio visitare visitare posti nuovi eh anche te li vorresti qui cercare mamma droide bene mamma droide torniamo a casa su andiamo presto eh torniamo a casa nuova torniamo eh a casa nuova non ne pausa più non ne pausa più mi sto cagando addosso basta non ne pausa più ne pausa più non ne pausa più Yeah no no no